Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Moje ime je Aleksandra i u ovom videu pokazat ću vam kako da vaše testo svaki put naraste kao ludo i kako da napravite najmekše testo za bilo koju vrstu peciva. Za početak uzmite 400 ml mlijeka, dobro ga zagrejte pa sipajte u posudu u koju ćete dodati 80 g kristal šećera kao i jedno cijelo jaje, pa uzmite mutilicu i sve ove sastojke dobro zajedno pomešajte i sjedinite. Dok je ova smesa još tako topla, dodajte 10 g suvog kvasca, to je ovako jedno pakovanje, pa promešajte da se kvasac otopi i sjedini sa smesom. Ovdje sam pripremila 600 g brašna tip 500, brašno je za peciva i unutra dodajem smesu koju smo prethodno spremili. I sada za početak možete uzeti špatulu pa ovako ravnomerno mešati da se testo sjedini. Vidite kako je mekano i ovi sastojci su zaista provjereni, kada budete spremali nećete imati nijedan problem. Ako vam se ovako malo lepi, dodajte još 2 kašike brašna, ovo su tačne mere ako koristite brašno tip 500. Uzmite sada ovako rukom dobro izmesite vrlo kratko dok ne pokupite svo brašno sa dna i dok vam se testo ne lepi za ruke, mesite ovako kao ja, pa kada ste završili stavite testo na podlogu. Spremila sam 30 g maslaca, možete koristiti i običan margarin. Najprije malo premažite vašu radnu površinu, a zatim i ostatak ovog maslaca premažite preko testa. Neka maslac bude otopljen već na sobnoj temperaturi, jer će vam biti mnogo lakše da radite sa njim. Pa sada jednostavno premesite, jer vam se više apsolutno neće testo lepiti za ruke kada budete koristili maslac ili margarin. Sada vam otkrivam tajni sastojak, a to je alkoholno sirće 9%. Dodat ću 2 male kašikice ovako preko testa. Tajna je jednostavna i ovo je trik još od naših baka, veoma starinski način pripreme i malo ljudi zna da je ponekad zaista potrebno u testa dodati sirće, posebno kada spremate testa sa kvascem. A zašto je to tako? Zato što sirće prosto omogućava učinkovitiju interakciju između kvasca i brašna, pa dovodi do bržeg dizanja testa i do pahuljastog i mekanog voluminiziranog rezultata. Sada sam ovdje posula malo maslinovog ulja, možete bilo koje, na dno posude i ovo testo stavite u posudu, pokrijte ga sa prijanjajućom folijom i sa jednom krpom i ostavite tačno sat vremena da testo naraste na jako toplom mestu i vidjet ćete već kroz pola sata će početi jako lepo da se diše. Nakon sat vremena dobit ćete ovako jedan prelepi balončić vazdušasti i mislim da ćete se oduševiti sigurno sa ovim receptom, jer je zaista veoma jednostavno i kao što vidite nije bila teška priprema. Mislim da ovo mogu raditi čak i početnici ukoliko budu pratili sve ove korake i upotrebili sastojke koje sam rekla. Sada uzmite ovo testo i blago ga premesite, možete kao ja ili kako vi već znate, sve je ovo vrlo jednostavno i svi mi učimo dok smo živi, tako da i ako ne znate, mislim da ovaj recept će uspjeti svima. Sada ovako testo izradite, veoma je mekano, kao u neki pravougani oblik. Vidite kako sam ja uradila, evo sada sam i pomerila kameru da vidite bolje. Pa uzmite još 30 g otopljenog maslaca i premažite ovako dobro odgore preko, pa onda presavite testo ovako kao što sam ja. Vidjet ćete šta ćemo napraviti. Kažem, na početku videa sam vam rekla da je ovo univerzalna smesa i da možete spremati bilo koje pecivo koje poželite. Ja sam se odlučila da ovog puta to budu đevreci.
koji će biti toliko mekan i vidjet ćete u ostatku videa. Preseći ću ovaj naš pravougaonik na 6 jednakih delova i napravit ćemo ogromne đevreke, vidjet ćete do kraja videa. Uzmite sada ovako svaki deo i prvo ga izdužite, a zatim ga ovako savite i napravite oblik. Možete naravno napraviti i neki drugi oblik po vaše želje. Kažem, testo je univerzalno. Možete sa ovim testom napraviti čak i slavsku pogaču, kiflice, apsolutno sve šta god poželite. A evo u ovom videu smo pripremali đevreke. Sada još uzmite jedno žumance u koje ćete dodati jednu kašiku mlijeka i dobro promešati. Sa ovom smesom ćemo da premažemo naše đevreke da budu veoma mekani, iako i ako to ne uradite, oni će biti svakako mekani. Ja ću odgore da pospem sa malo susama, a svaku drugu ću da pospem sa malo kima. Vi možete i sa nečim drugim. I sada nosimo u veoma zagrejanu rernu na 180 stepeni. Kod mene su se pekli tačno 25 minuta, ali vi svakako pratite jer nijedna rerna nije ista, pa će možda biti odstupanja nekakvih par minuta. Kao što vidite, rezultat koji smo dobili je zaista najmekše pecivo na svetu koje ćete ikada napraviti. Ako ste bilo kad imali problema sa pripremom testa, ovaj recept će vas, sigurna sam, razuveriti zato što ćete dobiti najmekše pecivo kao iz najboljih pekara. Toliko lepo miriše, toliko je fino i dok se peklo i sada dok vam snimam ovako par kadrova da vidite koliko je to zaista mekano, da vam ja predlažem da obavezno isprobate jer ćete se sami sebi oduševiti koliko će dobro ispasti. Obavezno ih čuvajte pokrivene. Ako vam se ovaj recept dopao, podržite me tako što ćete lajkovati video ili komentarisati. Jako volim kada pročitam vaše utiske. Nadam se da ćete isprobati. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.